Хазло дӀабаьхнарг 26 кхо бара Хазло. Цхьадерш даккхий зенаш дара, цхьаболу мел кегий зенаш дара. Сейчас осталось около шести домов с мягкой кровлей. Но мы сегодня, максимум завтра уже закончим. Алсам тхов дӀабаьхна меттиг яй? Алсам тхов дӀабаьхнарг уже тобина Хазло. А царли, на, чу дома да это. Буьйсанна тӀехь болх бира Мухаммед-Али, два ящика на перекрёстке, йо, пятиэтажки. Цу тӀе почти ах тхов дӀабаьхна. Детская площадка беран хила езарг дӀахӀоттош дӀанисъелла шу вайна. Да, мула. Вай гӀалахь вайн ма-хаъара йоккха ливни хила, массо а агӀор нахана зенаш хилла, цундела Дала мукъ лахь, вай кхоччохь Рамзан-Хьаьжас елла порученица ша дерг дамаш, нахана хилла зенаш уьш восстановить деш дӀадохуш ду вай царна, массо а агӀора гӀо деш, хила болу зенаш уьш дӀанисдеш, вай гӀала хьалхачул а кхин хазъеш, цӀанъеш дӀахӀоттор ду вай Дала мукъ лахь. Тахана Дала мукъ лахь полностью массеран свет хила оцу бийр болуш бу. Основной опораш дерг уже дӀадирзина, тахана уже подвес кабеля завершить деш, каждый елла йолу заявка трансформатор хьалатайчи, свет хьалатайчи, цхьацца заявкаш ю сан чу йолуш долу серий, уьш галдаьлла. А иза каждая заявка обработать деш, вайн дукха уличкахь ву юкъахь ас проехать йинчу хенахь свет йоцуш бомаш раздоьлла. Нахана чӀогӀа опасно ду, уьш дӀанисдайта деза тӀаккха. Некъаш тӀе колесош хьакхийта деза, герчаш дӀанисйойтуш, лохбайта деза. Мелла свет болу агӀо бан беза, уже ши-кхо де ду и нах свет йоцуш болу, но уьш хета беза вайн. Ливни хила гӀалахь и хьалхӀоьттина хилча, цхьа жиммал уьш нисъя, мел дукха нах хилчи, техника хилчи, уьш дӀахӀиттая, болх бан хан еза цу тӀехь. Кху юккъехь 350 задействовано, вон 37 единиц техники задействовано. Байсангурус района около 2630 задействовано. Общий городе около 112 техники, 5862 договора уже пошёл вчера. Шаьра организация, учреждение, министерство, ведомство, поручение царна арбен, полный болх беш, дӀайо субботник ду кху Дала мукъ лахь. Тахана хир ю, кхана хир ю. Байсангуровскехь кхо дом ду село, хӀо дӀабаьхна. Цхьана дом тӀе частично баьхна, шина дом тӀера полный. Уже дӀатуьллуш село, дӀахӀитта, дӀатуьллуш. ЧӀогӀа хӀума тесна, нехан квартири чу ца кхаьчна, кхела хилла, безопасность дина цара. Шайна шайн тхов дӀабаьхьий ца хууш болчарна квадрокоптершций хьовсал екъаш. Хьовсал екъаш. Юха перепроверка елаш царна дика дуй? Да. Чу догӀа охьар доцчу кепара шен аллерчул а дика нисбойтуш цхьаьна нисбайта шен. Нехан квартири чу ремонт йогӀур ю, тӀаккха чохь сырость хуьлу, кхидерг хуьлу, тӀаьхьалонна проблема ца хилийта, шен хӀума еза, качественно дӀанисъяйта шен.